Bangani bakwaNalibali, lelo langaphambi kwenu ngu-Andiswa Nkosi. Ngihamba nebangani bami lokunguCelenhle, Ayanda kanye na-Owami. Laba ngibo bangani bethu labatasicocela le ndzaba yethu yanamuhla leyimayelana neyinhlokohloko lelitikhukhumetako. Asesiveni. Lihlokohloko lelitikhukhumetako. Bekunelihlokohloko lelitiqapha ngetinsiba talo letimtfubi kanye nemlomo walo lomnyama lomanyatelako. Kwathi ngalelinye lilanga lihleli ngaseceleni kwemfula limimetana noma ngibani. Ngibukeni, ngibukeni, ngimuhle. Bukani tinsiba tami letimtfubi kanye nemlomo wami lomanyatelako. Ngibukeni, ngibukeni. Nangempela nangempela Mvubu unematinyo lamabi. 1 Aneticokotoko tetinyama letikhaceke kuwo. 2 Akalingani. 3 Nangempela nangempela mabi Mvubu ematinyo akho. Ngwenya washelela wangena ngaphasi kwemanti. Wacabanga ukuthi kungaba kuhle njani uma Lihlokohloko angakhacela ematinyweni akhe. Nasekusikhatsi sekutsi Lihlokohloko akhe sidleke sakhe, wachubeka nale ndlela yakhe yekutikhukhumeta. Esikhundleni sekukhetsa tincamu tetjani nemhlanga netinsiba njengaletinye tinyoni, wakhetsa emaphepha ekugoca emaswidi lawaphicela kulesidleke sakhe. Watsi lapho sekacedzile, sidleke sakhe sacwebetela sakhatimula elangeni. Lufudvu lwatihambela kancane nje lwendlula imihlanga lwase luyema kutobuka lesidleke salihlokohloko lesingakatayeleki. Awufisi ukuba nelikhaya lelifanele lami, Fudvu? kubuta lihlokohloko. Yakho iyafifiyela futsi iyavilaphisa. Buka le yami kutsi imanya njani elangeni. Futsi wanikina inhloko. Ngiyajabula ngeligobo londvu lami lihlokohloko. Lingenta ngihlale ngiphephile futsi nguloko lokubalulekile kimi. Lokulandzelako, ligundvwane lelincane lafeta inhloko yayo encunjini yemacembe. Sincamu sefoyili esidlekeni salihlokohloko sabamba liso lalo. Hawu hawu, lihlokohloko, sidleke sakho sikhanya kakhulu, lwanzwininita. Lihlokohloko wakhukhumitisa tinsiba takhe. Akusiko, kwasho yena ngekutigcabha. Awukadzinwa nje ligundvwane kuhlala emacembeni lansundvu nemagala lamancane etihlahla. Hmm, indlu yakho nje ivisana buhlungu. Cha cha, lihlokohloko. Uma ungule sayizi yami, ukudla kwaletinye tilwane letinyenti. Uma ungibona, ngitfungula udla ngisho naphasi encunjini yami, kute longangibona. Futsi loko kuvikela kutsi ngingadliwa. Hmm. Umane unemona nami nje, kwasho Luhlokohloko ngalomlomo wakhe lomkhulu emoyeni. Manje bese kunenyoka lenkulu lapha idvute nalomfula lebeyilele busika bonke. Yathi nayivuka yativa ilambe kakhulu. Yabona ukuthi kungcono ihambe iyofuna lengakudla. Masinyane wahlangana naGundvwane lebekabutsa tinhlavu nalokunye lakangakudla. Wasondzela ngakuye wetama kungabangi umsindvo kepha sisu sakhe samlahla sabanga umsindvo. Gundvwane uphume agijima ngalamakhulu ematfubane. Waya ngaphasi kwesihlahla lesikhulu esigcwele emacembe. Walala ngaphasi kwaso, wabindze wathi dvu wangayatisi ngisho nemadziva. Loko bekusho kona ukuthi bekadzinwe kakhulu. Kusukela namuhla, Gundvwane utawudla kudla kwakhe lokulinganele njengoba bonke bogundvwane. Sisu sakhe besisikhulu kakhulu, bowungafunga ukuthi udleni lengaka. Ngekushesha watikhandza asasendasi ngasemfuleni lapho emehlo akhe akhangwa yintfo lengakatayeleki. Beyibukeka njengesidleke. Beyicwebetela futsi ikhanya kulokukhanya kwelilanga. Nyoka wabona Lihlokohloko andiza abuyela kulesidleke sakhe. Kuyahlekisa kutsi leya nyoka ngeke seyetame kufihlela inyoka lelambile sidleke sayo, kwasho Nyoka akhuluma yedvwa. Wahuma ngekuthula wacondza ngasemfuleni wabese ukhuphuka ngemhlanga uya esidlekeni salihlokohloko. Ngalesikhatsi atsi ufuna kufaka inhloko yakhe kute atodla lenyoni lencane, tabese tiyatiloda ngekwecwayisa. Lihlokohloko wakhona kuphuma abaleke masinyane kusanesikhatsi. Kodvwa Nyoka washaya lesidleke sakhe lesihle wasiwisela phansi. Satsi nasifika lapho sephuka. Loko kutakufundisa Hlohlo ngekutsandza kubukisa, kwantjulota letinye tilwane. Futsi buka, kukhala lintjwele. Tinsiba takho setigucuke taba nsundvu. Lihlokohloko watibuka tinsiba takhe ngalokwekhulu kwesaba. Nembala besetinsundvu. Wativa anemahloni kakhulu. Bekungasiko nje kutsi ucishe wadliwa, kodvwa indlu yakhe beyibhidlikile futsi tinsiba takhe latitsandza kakhulu letimtfuphi besetinsundvu. Lihlokohloko wasifundza sifundvo sakhe, wayekela kutsandza kubukisa futsi wacala kulunga kuletinye tilwane. Noma ngabe tinsiba takhe tabuyela tabantfubi, kodvwa njalo ngebusika betibuyela tibe nsundvu, loko bekukhumbuta bulima bakhe. Nyalo bangani bami into lesitawuyenta utawubumba letilwane lebeti lapha kule story sethu bese uyicoce ngendlela yakho loyitsandze ngayo or loyibone ngayo. Ngiyethemba niyitfokotele indzaba yethu yanamuhla lebe yimayelana nelihlokohloko lelitikhukhumetako. Nisale kahle bangani emakhaya.